brother, Ginoo. Hallelujah, Jesus. Nakita ni mo yung kasing-kasing, Lord. Thank you, God. Lord, I pray, Father God, Thank kung you, unsa Jesus. man, Ginoo, ang iyang past, Ginoo. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Lord, it will be forgiven, Lord. Hallelujah, Yes. Jesus. It will be forgiven, Ginoo, in the mighty name of Jesus. Yes, oh Lord, God. karon Lord, isulinder siya kanimo, Ginoo. Hallelujah, Yes, oh Jesus. God. Thank Lord, you, ikaw, Lord, magagamit ka niya, Ginoo, sa school, oh God. Hallelujah, Jesus. Kung makita, Lord, ka kay Kristo, oh God, siya kasing-kasing, Yes, Lord. oh Lord. Lord, ikaw Thank you, magagamit ka Jesus. niya, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Lord, aside ko, Lord. Thank you, Jesus. Nigalamit ko nimo siya, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Lord, Thank you, kini Holy imong Spirit. batan-on ng duol ya kanimo, Lord. Thank you, Holy Dili Spirit. makuha sa kaaway, Lord, ang tanang mga plano para Yes, sa oh God. sa iyang kinabuhi, Ginoo. Thank you, In the mighty Jesus name of Christ. Jesus. In Thank you. Jesus' name. Hallelujah. Talagang kadis sa katapusan, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you. Ngayon ang tanan sa pagpanindog. Hallelujah, Jesus. Manindog.